Felly mae'r Calan Gaeaf, mae'r gair calan wedi dod o'r gair calendar, felly cychwyn tymor newydd neu cychwyn mis newydd fel da ni'n feddwl am, yr cyntaf o bob mis. Felly da ni yn cychwyn yr Gaeaf wrth edrych ar Calan Gaeaf. Sy'n chydig bach yn wahanol i be da ni'n dweud yn Saesneg yn Halloween. So mae'r gair Halloween, fel os da chi'n gwybod, wedi dod o'r All Hallows Eve. Mae'n y cysylltiad gyda'r crefydd Cristnogaeth yn hynny, lle does na ddim hefo'r Gymraeg. Be oedden nhw'n dweud yn ystod Calan Gaeaf oedd yn draddodiadol yn ardal yma'r byd yn y Carneddau, oedden nhw'n cynnal coel cerddi ar draws yr Carneddau mwyn croesawu y bobl i lawr, ac hefyd oedden nhw'n goleuo y ffordd ymlaen yn ystod yr Gaeaf os ydy hynny'n neud synnwyr. Felly ar ôl i bobl ymgynnull o gwmpas eu coel cerddi, dyma pryd oedd bobl wedyn yn rhannu y straeon, rhai ohonynt fyddwch chi'n clywed heddiw. Un o'r traddodiadau o gwmpas y coel cerdd oedd unwaith oedden nhw wedi gadael y tŷ i ddod i ymgynnull efo'i gilydd, oedden nhw'n neud siŵr bod eu heilwyd, eu lle tân nhw yn lan. Felly, fel arfer, y morwyn neu un o'r merched y tŷ oedd yn glanhau yr eilwyd ac yn neud siŵr bod bob un darn o lwch wedi'w clirio, ac os oedden nhw ddim, oedd na wastad rhyw hanes am ryw 8-10 yn dod lawr i'r tŷ ac i dynnu plant neu i ddwyn plant. Ac ar ddiwedd ei straeon, pam oedd y coel cerdd wedyn yn dechrau diffodd, oedden nhw'n mynd â darn o'r pren neu'r mawn hefo nhw nôl i'r tŷ ail cynna ei heilwyd. Ac oedd hwnna yn rhan bwysig iawn o'r traddodiad Calan Gaeaf, eto i oleuo ei ffordd trwy'r Gaeaf. A be nhw'n i weld ydy rhai o'r straeon mae y plant yn Ysgol Aberconwy wedi dehongli ni, ydy bod yna batryma o be da ni'n i weld. Mae'n anodd dychmygu bod hwch neu mochyn yn rhywbeth sydd yn codi ofn ar bobl, ond wrth gwrs yn hanesyddol, pan mi oedden nhw'n wyllt yn ein coedydd ni, mi oedden nhw yn gallu creu dipyn o difrod, dim yn unig i tir ac i ffermydd, ond i bobl. A mae yna lot o achosion lle mae'r plant bach wedi cael ei ladd gan hwch yn hanesyddol. Felly, ystal mi fysa hwch yn codi ofn. Wan, dim yn unig ydy hwn yn hwch dywyll, oedd yn hela yn ganol nos, ond mi oedd o yn rhedeg ar ôl plant i fod yn benodol. A dyma'r ffordd o bobl yn gallu codi ofn ar ei gilydd, ar ôl bod o gwmpas yr coel cerdd, neu wrth iddyn nhw cyrraedd nôl yn tŷ, oedden nhw'n rasio yn erbyn ei gilydd yn ei siŵr bod nhw oedd yr ola dros y camfa. Ond gewch chi glywed mwy am hynny yn y ffilm. Guys, I've got to head home. I'm grounded for 2 weeks. What have you done this time? What, didn't you see the fight? Oh, wine. To be fair, they had it coming. Oh, wine. What do I say? Sometimes the fish got to do the talking. Since Gavin Rees has a curfew, shouldn't we get a move on? And Sean the big man Evans is out for the count. This isn't the right way, is it? No, it doesn't look familiar. Maybe we should go back. Are you scared? Of course not. Not even of the Hoch de Guta? The whole do what? Oh yeah, that demon boy, have you not heard? Or, The Hoch de Guta, the black tail is so... alright, tell us about this big pig then. She's a Hoch and kills teenagers who don't know how to behave properly. To stick an iron nail in the backside of the last. Iron nail? Yeah, she's got a red hot nail that she'll impale her victims with. Oh my god, look at the size of that hoof print. Bloody hell, it's you. It's probably just a cow print. That's a bloody big cow. What the hell is that?
Wait, where's Sean? I thought he was right behind us. It's me, let me in. It's there! Go away. Mae'r ffilm nesaf ydych chi'n mynd i weld am yr diafol. A dwi'n meddwl bod na golwg chydig bach mwy modern ar yr un yma. Ond wnawn ni weld dipyn o straeon am yr diafol o gwmpas ardal y Carneddau ac wrth gwrs ar draws Cymru pan mae'n dod i Calan Gaeaf. Wan, yn yr achos yma oedd y diafol yn dilyn patrwm fes ni fel arfer yn gweld am ysbrydion. Hynny yw bod yna rhywun yn teithio ar hyd ffordd yn ganol nos a bod y diafol neu'r ysbryd yn codi allan o'n unlle a mae'n ychydig bach o ddirgelwch o gwmpas hyn. Be sy'n codi ofn ar rywun yn yr achos yma ydy dim tan y diwedd yr straeon yma, da chi yn sylweddoli mae'r diafol oedd o. Ac y syniad ydy, ystalwm, oeddech chi byth yn gwybod pryd oedd y diafol yn mynd i effeithio chi neu yn dylanwadu chi wneud pethau drwg. Felly oeddech chi wastad yn gorfod bod yn barod am dryga yr diafol. Yn yr achos yma, oedd o wedi gwisgo yn debonair falle a bod o'n barod i deud dim byd falle a cymryd mantais o dyn oedd yn edrych ar ôl bobl ar y ffordd. Dwi'n gobeithio fyddwch chi yn mwynhau a watchwch allan am y diafol ar y ffyrdd weithiau. I might have to let it drop. Let it drop. Sorry to have to cut into that banging track, folks, but we might have a possible update on the missing hiker. An unknown young man has been sighted wandering the Carneddau mountain range. Locals are claiming that, though he appears friendly, he asks some very unnerving questions and has turned hostile to several members of the local community. He is described as scruffy-looking, wearing a checkered shirt and dark trousers. The police are advising everyone to Avoid approaching this individual. So what do you think about the game last night? It was good. The ref was a little bit quiet still. Good game though. No, I don't know. I didn't really watch most of it. Alright. So which route do you want? The mountain pass or the village pass? Can I have the village route, please? Do you want to flip for it? I can't be bothered with all that uphill biking. Yeah, sure. Alright. Yes! Wait, why are you saying yes? Because it's my coin flip and heads is for village. Best out of 3.
Ooh. Hello, you look half frozen. Why don't you come inside and warm yourself by the fire? I'm alright, thanks. I'm about to finish my route. Do you need any help? No, I'll do it for free. fine, alright then. My name's Tim. What are the chances? That's my name too. That's something. A couple of Tims, how fun. Ooh, Kentucky Fried Sparrow. Finger looking good. I think I'll do the rest on my own though. Nonsense. I said I'd help, and I will. The last house is down there. Oh, how fun. Give us a lift then. You should look where you're going, Timothy. Leave me alone, you weirdo. But there's still more papers to deliver. Leave me alone. I think I've lost him. Did your mother never warn you? You never give the devil a lift, because the tip he leaves Is an ill will and a disastrous fortune. You right? Yeah, how are you? Yeah, good, thanks. So what happened to you over there? I didn't see you again. I crashed my bike and cut my head. But there's nothing there. Yeah. My bike's broken. Can I get a ride home? Yeah, sure. 2 friends out on a ride. What fun. Mae'r stori nesaf da ni'n mynd i glywed am wrachod a Huw Llwyd, oedd yn bregethwr ochra Betws y Coed. Ond beth sy'n bwysig i gofio am wrachod, dim yn unig yn y Carneddau, ond ar draws Cymru, ydy mae yna straeon amdanyn nhw, a mae nhw'n rei sy'n codi ofn. Ond doeddwn ni ddim yn dueddol edrych ar wrachod fel mae nhw weithiau dros y ffin yn Lloegr neu oedden nhw yn yr Alban. Felly, dyn nhw ddim o hyd y deheurin. Ond yn yr achos yma, yn y stori yma, mae yna 2 o wrachod. Ac wrth gwrs, dyn nhw yn bobl o hyd weithiau, mae nhw yn troi mewn i ryw anifail. A mae hynna yn batrwm wrth chi weld lot. Mae rhai o'r straeon Calan Gaeaf. Ond mae Huw Llwyd yn ddiddorol. Mae o'n offeiriad, yn ei pregethwr. Ac ystalwm, mi oedd gen pregethwyr neu offeiriad, oedd gen nhw pwera goriwch naturiol. Oedden nhw ddim just yn edrych ar ôl eich enaid chi ac yn edrych i ddeud straeon am Gristnogaeth. Oedden nhw hefyd yn gwybod pan o'na bobl drwg o gwmpas, y diafol neu wrachod. A felly fo oedd o dyn perffaith i ddod i weld beth oedd y dirgelwch yma am y 2 ferch oedd yn rhedeg tafarn
ochradd Betws y Coed. Ond gofynnwch chi rei bobl lleol, mae dim y tafarn Betws y Coed oedd hi, ond y rwla arall o gwmpas y Carneddau. Mae'n oel yndi? Yeah. That's a lovely piece, Cariad. Thank you. My mum got it me. It's a family heirloom. Bobble back. Looks like neither of us are going anywhere tonight. I know a place just down the road. Usually has rooms. Good friend of mine owns it. Better than out here, isn't it? Right. Is it close? Very. Evening. What can I get you? Nothing. I'm looking for somebody. I don't suppose you've seen this girl? Yeah, she stayed upstairs last night. That's great news. And then this morning she skipped off without paying at all. I'm sorry about that. I'll happily pay for the room. I'm her dad. She's missing. Oh. Is there any chance I can have a look at the room she was in? Yeah. It's upstairs. First floor, out the door there. Number 3, yeah? Thank you. Okay.
Mae'r straeon yma yn deud lot wrthyn ni am ein ddiwylliant ni, a ein hanes ni, ein treftadaeth ni. Ac un o'r pethau pwysica ydy, nid yn unig ein bod ni yn diogelu y straeon yma, wrth edrych amdano nhw, archwilio nhw, cadw nhw, ond hefyd i rhannu nhw. A dyna un peth oedd y prosiect Carneddau eisiau wneud yn rhan o'i brosiect lleisiau Carneddau, oedd i wneud siŵr bod y cenhedlaeth nesaf o Gymru, neu o trigolion Carneddau, yn gwybod am y straeon yma. Lle mae yn bwysig bod ni'n rhannu straeon yma, mae yn bwysig bod ni'n cadw'r straeon yma, a mae yn bwysig hefyd bod ni'n chwarae gwmpas efo nhw, a bod o'n rhan o ein diwylliant modern ni, a ddim just ein gorffennol ni.